Wantian gumelar ri kanang pertiwi kala. Saja, saja, makejang mati bumi, mati ulian kepok. Yogi sakti paratian, ya. Ini dasar sakti paratian, ini untuk apa? Ini untuk apa? Ini untuk apa? Ya, sampai. Hei, maderi, cai, apa ya? Wonten yaya titi sira nilarung. Betepung ci kene Banumati anilarung. Yaya titi matemakan ikatan. Paksi magang natano ade. Buktin sisya walu kateng racang, semua dadi gedis, kok. Rarung poingan itu. Yang yukti kita perhatian wicaksana sakti. Kalau yang saja je sakti. Ayo kita tumibar ring luar pawada. Oh, di luar, di luar. Nak betul, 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 betul. Duun, duun, duun. Arep piye ki ratian patih pada? Patih paling nyetong awak ni mai kita. Duun, Nyai, duun. Duun, duun. Mati. Yan yukti kita prawira. Kita amejahkan sira nilarung warawatene kana antariksa. Yang saja ci berusaha banci ci makan melihat nilarung. Berdua kita ci kada pembeting kelawan. Oh, Nyai Ngordo. Nyai bisa makebar ngelawan ake sing bisa nginang. Nagih Nyai mesiap bedur gitu. Hah, antos. Tu cirin nyi bejejeh gitu. Ya saja nyuanin tuun banci. Yo. Ya. Bang, yo oyong bedur. Sing nyakun. Inget ake dugase moyoga tapa semadi pidan di Jawa Timur. Koicen senjata oleh gurun ake. Napa sing senjata? Madan senjata Setipan Negar. Foto. Madan Setipan, kal Setip kan. Mamimis. Napi mimis ni? Aji Mirah Kresna Prano. Bos wayah. Wah, sudah. Kenapa kena dipun? Sapunapi angguti mangkin? Swaksada. Sing kena iku. Aluh bener ngeliding setik ni. Wah, sing mesti kena. Nah, amun sing kena, tuun ngen mun. Tuun. Sing kena. Ya, ada ngebok, dia makebur, sing anyu mencol. Lah, slow, ya. Adi mau nyangkluk sakit. Ini sakti. Sangkah, sumangkah, menit, Nyai. Jegjeg di celana jene. Batis misi kain kuluk menit. Materi kita, ayo kita engkal muhadan. Nenek malu malah cimaka, cimaka gede. Itu ibu lalu. Ya, ya, teki, sila nilarung wiparaya. Amejahaken pekalangan tengah. Jadi sing bocah kan anding aja kok. Wah, Yantoni sama kado, ayo kita. Hei. Wah. Caraka. Caraka tulung. Getih tut, getih, getih tut. Kok masih digerak jodoh tulis sira. Penyingaran Gusti Patih. Enak, waduh. Oh, bukan itu gitu. Kasaro sira. Ya, dan itu. Sampun, sampun pejah. Yaya titi sirang batri. Yaya titi dalam bipraya. Natan sang bipraya tangkil lawan siriang. Sini.